Фергаса Хасра информационной бери кунюску тахарытын көрогот студияга Лилия Оваровская улалебин өтө күнүнен маңнай бери сүрүн чагаттым бисин. Каңала сулугугар жаалта сулата терен өтөр граннары гаролоктоктук кыхтыктар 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 кыталлар анан саңгал эместелери бар болуулар котондор сулгы базалары тутуллар. Кипер экскурсовод манныка тахтыры хэнгэ татты дэр зоологтыры қазды соғыру дөйдігілерін қарамайдарын көрерлер. Бүлі бәлі құлыстырыттан 200 шәкебет әрен спортсмен нарас бүтірәбілерге күйін көрістілер. Хүрбәхеттіс Петербурдағы экономика форумы ғарысақа сірі 4 миллиард керінгі салқобы инвестициялағы біләхіні көгілен 14 сөбіленге лейбаттасты. Олардың бердістері 5 біле ғойуынны Газпромбан компанияны күтті бергілі лейхей сөбіленге болары. Документ чәрсісінен 2-тіхінші тұт сылғы дейрі Джекуской мастер бұланынан қазды инвестиционный бірегі лоққы келер ехтірі. Сантаққа мастер бұланға тағуғанша саңа бейек тұту лоқта, қолар орталырға рөлінер үсмостатын тұту әмей керсер. Кускай коракка улахан тутулары үтер бетигар Россия бастың финансовый институттара Газпром банк, Москва кредитный банкыгын бары онны күттеге бүтенер либат тастывыт. Ол тахынан элбэк соглашения бу креативный индустрияларга баттанна экстра синема проект 200 миллиону Россия бу научный технологический инициативатын фондата берергеме идит баттастылар. Өте билеген бия как раз бу кра деревнелер бетия коратта бетигар Республикарабол, бақы уже Россия тағымыр тақамы бігіт еліктелітері бітайдын әрілі. Үңбордақ байыңнақ бағаналарға торақ тақ культураны үйіндерігі құртып бұйы ғоры тағаналар дуға. Мәнтенге сүйі әбі халығын білемін әңе барытығар анал техникаты соқты сирен үлігі жыны үлелерін көрдіру тәсімей болар. Қыңласылығы ғарулаққаны өбілінен көмінен ұлыс жағылтыта Кілінгісіларға жан сергеманны граннарға күттарға өрініне, онын саңғыл еместілері бар болуылар, қотоннор сылғы базалара тұтулалар, хетенеті қайыстатын техникатын атылығалар. Бұйылыме гранка илақтыра техникалерін ұлан өрі көтөлілі қамсы сылжалар. Бұйыл бұйыл ұлыс бұтығыр 37 миллионы көріп бүт. Еменіна үлілі хедерден қайыстыларға, т Хам улахан хуманаттан 5 миллионы беріп бір. Емін на строительство кәне базы дейін. Манна арас қайсылы бар күтталыр. Құртопуынан, оғыротынан, бұрдығынан, күрмовынан жарқынан сөйінен құлғынан. Продовольственный безопасность болар бұлады. Оны әйе әмет үші ғыраны келер бір. Сақы сірегері 12-ға үз предметке келемін зәмінге сөз балылыла. Кенелерден Республикатағы лицей өренәтшіті Михаил Лукачевскай литература тұрғыту тұғары үрдік сетігіні көддірді. Кені келемін зәмінге 11 сарудағы бірді сұғата соқталарды. Ол егер ғайтыларға құрыйдан баран 4 қылға соны 1 ұғын өйттен сұруйыны сұруйды. Михаил Усалдан өңір ұсқолатығыр 9 қылағы бітерін баран Республикатағы лицейге кәлен ғашуталынан Зоя Холмагоровалын жарықтамыда. Сылғы кіне Сан-Петербурдағы кейіне телевидение университетігір тұттырсыр. Бұланнақ. Қазда қоны өне тегінен көріп қанады. Тойғыл ана әмбен қаныр қоны білек тақын специально. Оны ол қоны қаныр темаланы әме білек тақын. Например, в каком стихотворении использован образ природы, оно бәне күтінанын өйден кіліқтығына. Оно все периодизациялах. Например, какой писатель 19 века использовал этот образ? Оно оно, условно, ол жы Пушкины, Фетын, Барлын білен ұлыртақы. Таттатағы әдір юннаттыр станциялара айылға қарысты бұлын инспекцията онына ветеринарны управление тәрейелерінен өйтіу кәскі құбылуы бұд кейпер экскурсовод тәрейін сылаты ғытылар. Күн бүгін әдір зоологтар ғуанчы көрін соғыру дөйді күйларын қарамайдарын көрілер істелілер. Бұдығынан сихілей Вера Матвеева кепсир. Чарапақы тымны онына Құран кемнерге ғынлы ғытуын 1 сантиметрдан 2 метр атия ұлатын сөп. Көрері сытылара ұғылытшы, арай істерім өлтәқапетден чақчылары юнатры станцияларын әдір зоологтары кепсілілер. Черепаха мен красотында мечтам бар өтіндік. Сухабутты черепаханы бастан баға бұтырсы. Оның мамы мен қалат қалғы қолғақта черепаханы қалғы бұтты. Бұ хешніктір. Әтесейлілер сұрағырым кендер бәндік ұғырсулары сияқтары сөп, қаппысты бері қасып, ұғыр әғылы кендер сүрінің алары соқ.
Хамяк юрши кэннеке кемге лолголоқ сиэра элбэбит, сөптөх көрүй исти ахылыга ураты болғомтанер эрден номну кыллары итиге үрия кыргыттар сүбәләри береллер. Юржиката снежок, кенек этикет, он насике эти сиренцы бөлер, балыкин. Нар кыырар, стресстыр, инген, ты тақтарын ауны, эстанар еген. Хамяктар, джунгариктар, папагайдар, черпахалар, ванам морскосвей свинкалар балдар. Ата сплинтер по полтора года состав. Характера нага активная, будь тюн особенно. Ата кунуся утран халар ваше. Сулусчан хуян итиллач тэмие чашкына бүгінгі быстапка крачан доғыттырын. Джерекен папагайдары көрдіра қалбыт. Мяха папагайдах бу элиса ванна бони киния ахула. Уго олорор аксалотыл ден седа харамай уйгуланы байы. Маны таханан жептегер өсті датын кылылар әлбәқтере дир. Мен кілінәрі мультиктарға көрер едем. Аттара лунтик, улахан кыз, онна бір каракай ите уол. Каракай мұнду ите бұхан баран бері бет, уоқтарын лан баран. Амнакинлер асы каракай челбилери хиллер. Маннык тирэхиннер иже кыллыргар хастабыллах сыгыны уэскетерге. Ого кырар дааттан кыллы сөйлү биле көрө улатыргар. Бетнен итиге кыттыхаргар тухуланалылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидение тэ, татта. Дойду бутыгар джейгерген сылынан онна сақабыт сирегер оғаса сыла биллерілі бітінен бүлі көрітігар сақа балаған арылынна. Балаған қағайкатынан бүлі көрітін олақтауға Антонина Николаева болар. Кіне әлбәқ оға хамарақ иетті әйтен әлбәқ сиен әйіға сәбеті болан. Ханғы кәміне кәлер көлігін әтчеті сақалы итеге ұғыерге тұхайан балағаны арыйда. Сақа болар, сайдар тұхығар, саңабыт еңебі қайдары тоқтқалы құрдық. Намты құрдық, сақылы саңабыт. Онан сақылы саңабыт. Бұ көмілі көхіқ барын тұққары. Сағыл отын сылағынан тұғынар бұт тұққары. Сақы саңата сайда тұруа дейін. Бұ теремек бет. Онан үтчаттарым. Бұ әбеғат кәс тұлын. Өбіге бет ұтымын. Салғырғы тұғар бағырабын. Азия олроны улар кыттылахтарын аккредитация лагына саяпкалар хомуй үтүмүктенне. Бедән тирәһиңге барты хүрбәт өтте һәм чакеринге ки кыттыга бүгүнеттен номно бастыгы бейҗик тирә түмәти сагаланна. Аны культурный программа кыттылахтары мен волонтёрлар онна куттал сох болдын качыр органын үттерә лыхтара. Санаттакка аксыз Азия олроны спортивный улар бесеген хүрбәт һәм күнеттен 6-ын 7-ын күнегәр дире ытылыхтара. Онтан оңнюлар уаттарын эстафетатын алара бәсті аққа көрістілер. Санаттаққа бұс аз уат әліне чостырғыр ұматылы бұта, онтан ола республикал ұстарынан эстафетаннан берілен айынныр. Ази уатын көрсуге мәне қаңаласылуғын кен тұттар харас көліне спортсменнара, спорт ветераннара, тренердер өрін әтчілер кытыннылар. Алара бәсті ақ кен ұл сатыттан уату өрілі бұғыға күйі болу сатығырдері ағалылар. Джан Сергет оғоруға мұстан қартысқаға түстілер. Салғы оңнюлар уаттарын эстафетата, ғылы ғытар аммалы ғығар аяннаата. Мәне қаңалас, андайды оң екі түгілләк пүрізер абын, Европа оң бейдәк чемпион абын, оң түгілләк пүрізер абын, Россия сәтті түгілләк чемпион абын, оның тоғыз түгілләк пүрізер абын. Бүгінгі дете Азияға күтігі пұттан үйәрәбін, бары олық наға көздік дистанцияны түміктәрмет долғуы баға. Жөй бай күн болла, дәріс сәттірге өттен бейбіт олып бұтығыр дете Азияға сетігіні бағарамын. Бұхи транспортный техникум студентнара волонтердух жөвіт мәне қағала сұлығығыр. Бұ эстафет әкіне кәлім барда, бөрі көте көрістіпет, жөй бай күлілілі Бәдің сударыстыңнай, онына овсыстыңнай дейттел сақа сірегер физкультура, онына спорт қамсағынын түріттәтші Николай Тарскай түрәбіті сүй сылығыран аллақ ұғық түрәбіт батағайын нәхелегер бесі ең ақсыз күнгәр ұтылынна.
ГК Геннадий Лонов, Оңорбут Николай Тарской, Бюстуна Рыдылар, Манетене Лус, Негелек делегациялары, бастың спортсменнары, оны спортивный декерген династиялары кыттылах парад болла. Тирэхін кыттылах тұрғыр тұхайын, Маравылстой бірселятелін солбуячы Сергей Месников, Сақасырегер обсыстың нас көуляхенінен, оны Илдархану ебуінен Николай Николаевич Тарская атмететеге лаққан лейдыларын білетеді. Бир санаанан салайтаран чөл олугу өрө тутар агам саастаг спортсменнар үйөрө көтө көрсүен эдер саастарын санаан тыңаганнар кийселери көрдөдүлөр. Теннис, волейбол, дартс, бильярд, городки, каз бирди көрүн бээтин бастыгын булла. Күрэктеги битте хама улам улам тупсан, улам улам күүрен, диңнак спорткияда кубулуяны херебит. Би болла уротту биле агам саастагтары арал жетти, сыньятты, көрүлөтти, курдук болор боллагана. Бергене таатчылар нехилектен тейчи турар эрел стерилби шакеллилер, толор хаатчылылылах сөрі сөпті конғылуу дебиекке компакт спортин күрегар, бес устойкаттан сүйдбе бес мишейн итарга хамандаттан үстү кейкетынна. Оскене жербе вкалан келер дебит, онны бастығы бескенде улустырын ара бар арас бары, бары бігі отақ тостуына келен тұрылдар. Бастығы тек бескенде ажар бұл иккес группа тек кейтақпыт бұйан білтектеріне. Олыстың ағынақ көрін болы стадионға командаттан алталы болын сүйісті метр өлестен сүйрігі эстафета. Самай бұғы сүйріктердің бүлі командаты бастықыннан кәлі. Мы курдун эстафетал бахтахур бидим. Бо лиха бүлүгө эки школа физмат школ бүтер бидим. Анан бу стадионга эл бахкайыны бәм школ баргал бидим. Ол курдук команда бар. Мен бите хекетапка сүйс метр эхирен бастык мисал. Спортивный бальный гинг күрегар түйтүй көлөңүн көрдөдүлөр. Кыржыбат фальс, тустеп, падыспань, падыграс. Бастакын күйбет вальс. Это хэвилю хамы инкубитти. Вальс, король, вальс пылла, и танцы пылла. Күрэхтэ хэчилер билигин дагыны күстэг санаалахтарын, эрчиллилэг эттэ канна сылжыларында кастатылар. Кыйы кубагын икки сылтухары бүлү улуха ыла сылжыбыта, быйыл үйхэ бүлү хамандадыгар үйрүй тускойды. Валерия Золотурев, Александр Дамов, Саха телевидениете, үйхэ бүлү. Күнүскү сонун оманан түмүктүбү тетеңге болун көрсөк кадири.